Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi. Le ministre de l'Éducation nationale, Lionel Bilgo, a donné le coup d'envoi des épreuves sportives des examens scolaires ce matin. Le lancement officiel a eu lieu sur le terrain du lycée Nelson Mandela. C'était l'occasion pour le ministre de l'Éducation d'encourager les candidats et leur souhaiter une bonne chance. Il a également encouragé les professeurs qui procèdent à l'évaluation des élèves. Les épreuves sportives des examens débutent aujourd'hui, s'étend jusqu'au 20 mai prochain. Le ministre des Mines et des Carrières, Jean-Alphonse Somé, a démenti le communiqué qui circule depuis hier faisant cas de la levée de la mesure de suspension et de réception des dossiers de titres miniers. Même si le communiqué a été signé par le directeur général du cadastre minier, le ministre des Mines dément formellement le communiqué et ajoute que des mesures seront prises pour une réouverture du cadastre minier pour les dépôts de dossiers. La ministre allemande de la Défense a annoncé ce matin, après le Conseil des ministres, que l'Allemagne va mettre fin à la formation des soldats maliens dans le cadre de la mission de l'Union européenne au Mali. Elle a également indiqué que l'Allemagne restera au Mali pour contribuer à la mission de maintien de la paix des Nations unies si les conditions sont réunies. Les chefs d'état-major des armées des États membres de la CEDEAO vont se réunir demain et après-demain à Accra, au Ghana, pour analyser la situation sécuritaire. Pendant donc cette réunion extraordinaire, les chefs d'État membres des armées de la CEDEAO échangeront sur les priorités d'appui opérationnel, logistique, le soutien financier des États concernés tels que le Burkina Faso, le Bénin, la Côte d'Ivoire, le Ghana, le Mali, le Niger et le Togo. Crise à la Fédération burkinabé de football. Nous apprenons qu'un protocole d'accord a été signé pour une sortie de crise. Les deux protagonistes se sont réunis aujourd'hui sous la médiation de Jean Yameogo, président du comité national olympique et des sports au burkinabé. Un protocole d'accord a donc été signé pour le retour de la paix au sein de la FPF. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info Amoré, présentation Soumaïla Rapo. Bara pʋʋsem be ne yãmb fãa ne zaabre yãmb sẽn get Savana TV wakat kãngã kiiba koɛɛsa wakatom d na n tɩ sɩnga ne karen-biisã b sogsga tɩ wakata taa wotone sɩnga ne yĩn wɩsgrã tʋʋma yaa rẽnda tɩ minis ning geta karen-bi-bõnsã yelle Lionel Bilgo b tɩ kõ sore rũndã yibeoogã lycée Nelson Mandela waood kaane tɩ tʋʋm kãng sɩng wotone yɩ wakato b sẽn kenge karen-biisã pels wotone ne neb ninsba n yaa b karen-saamdãmbã n gũsd n getẽ b sãn bãnga yĩn wɩsgrã tʋʋm sõma b pa bãnga tʋʋmdã na n kell n kẽnga wotone n tɛg n tãage meku rasem pisi. Ministre ning n geta sãnemã tʋʋba yella Jean Alphonse Somé b maana koɛɛga wĩngi tɩ sebr n yi wotone la sebrã pa tik sɩda tɩ bale pãmb pa kõ sore tɩ b tik nu sebrã zug wotone yaa sebr n wĩnigdi tɩ b sẽn da yalse tʋʋm ninga sẽn kɩt tɩ nebã tõe n wa reglg b sɛba n ges b tõe n tuus sãnemã bɩ b tõe n bõosa wa sãnemã tʋʋm wotone n kẽ wã bãmb pa kõ sore tɩ b lebg n dɩk tʋʋmdã no-kẽnd sõng wotone ye dẽnd sebr ning sẽn yɩ wã b yagsa lame b yeelame t'a ka be sʋka la ministre Jean Alphonse Somé n get sãnemã tʋʋb yɛla wĩngame tɩ kalaka bãmb me na maana b sẽn tõe n na yɩl tɩ sɛba tõog n lebg n wa tɩ bãmb lags n gese tɩ neb nins sẽn tõe n tʋm b sãnemã tʋʋma bãmb kõ sore tɩ b tʋme tɩ na n nafa Burkina Faso. Allemagne ministr ninga sẽn geta sodaasã yella, b yiisa koɛɛg n wilgi tɩ bãmb sẽn da be Mali soolem wã n sõngd Mali sodaasã ne sodaarã zãmsgã, bãmb na n yalsa tʋʋm kãngɛ wotone. Bala rũnã rũnã wã, bãmb ne Mali zoora pa le yaa sẽn tõe tɩ bãmb kẽng ne tʋʋm kãngɛ taoor ye. La wilgame tɩ Allemagne tẽngã sodaase tõe n kell n yalsa Mali n tʋm ne Nations Unies sodaasã sẽn be beene wã. La rẽ soaba a tũuda sore rẽnda Nations Unies rãmbã sake tɩ Mali rãmbã me sake tɩ Allemagne sodaasã yaool n kell n pa beene n na yɩ tɩ b tʋm tɩ laafɩ lebg n wa. CEDEAO tẽmsã bãmb 15 wã soda nanemse, b na n tigsa taaba beoone ra yita Akra sẽn yaa Gãna na tẽngã n gese Afrik wĩndg sẽn lit n kaane tẽms ninsbã sẽn tar b zu-loeesã. B na n maana wãn wãna tɩ kolg weoog wotone. Yaa rẽnda tɩ b na n gese wa zab tɩɩda wɛɛngẽ, sõngr buud tɛtɛ wa ligd wɛɛngẽ, b sẽn tõe n sõnge Burkina Faso, Benin, Côte d'Ivoire, Ghana, Mali, Niger ne Togo wotone, tɩ yɛla kolg we tẽm bãmba sẽn yaa CEDEAO tẽmsã pʋse. D wʋmame tɩ laafɩ lebg n wa Fédération burkinabé de football n yaa balla tõog sul-kẽeng wã, tɩ yaa Jean Yamoygo n yaa Senos be wa sul-taoor soaba n lʋɩ sʋk wotone n paase t'a Lazare Bansé n yaa Fédération burkinabé de football la taoor soaba ne poorẽ dãmbã na n maan nuk tikri n zems taab wotone tɩ balla zãab yɩ sõma Burkina Faso kaane. Wakat sẽn wat vẽenem ning sẽn na n wa zĩnd beene, d na n leb n paas lame. Wẽna leb n kõd wakato tɩ d leb n paam taaba.